Ассаламу гӀалайкум, хӀурматиял районцоял, хириял магӀарулал! Байбихьулеб буго нижер иргадулаб «Гьазул хӀакъалъулъ бицуна» абураб рубрикалда гъоркь къватӀибе кьолеб передачаялда. Баянаб букӀахъе, кида букӀаниги цогидал мугӀрузул районазде данде ккун, нилъер район машгьураб ва бечедаб букӀана рагӀул устарзабаздалъун, шагӀирзабаздалъун, цӀар рагӀарал гӀи-боцӀухъабаздалъун ва цере тӀурал нухмалъулездалъун. Гьале гьанже дагь-дагьккун нилъ цере тӀолел руго дуниялалда цӀар рагӀарал спортсменаздалъун. Лъида лъаларев ва рагӀичӀев боксалъул рахъалъ дуниялалъул чемпион Тимур Гайдаловасул, дуниялалъул кубокалъул ва Европалъул чемпионал вацал Сайгид ва Расул Катиновасовазул, самолеталда высший пилотажалъул дуниялалъул ва Европалъул чемпион Муслим ХӀасановасул, кверал журарал рагъазул чемпион Руслан Маликовасул, эркенаб гугариялъул рахъалъ Европалъул кӀиабилев призер Арсен КъурамухӀамадовасул, жакъа къоялъги дуниялалъул ва Европаялъул пьедесталалдаса жал гӀодоре лъугьинчӀого нилъ рохизарулел ругел спортсменал, ракьцоял Эльдар Эльдаровасул, Шамил Гъазиевасул, СагӀид НурмухӀамадовасул, Рамазан ГьитӀиновасул, МуртазгӀали Шамхаловасул, Азиялъул хӀаязул ва дуниялалъул призер ГӀалибег ГӀалибеговасул, фехтованиялъул рахъалъ Европалъул чемпионка Айзанат Муртазаевалъул цӀарал ва гьез росарал бергьенлъаби. Гьале гьанже гӀагар Северная Македониялда тӀоритӀарал эркенаб гугариялъул къецаздаса Европаялъул кӀиабилев призерлъун вахъун гӀагараб ракьалде тӀадвуссана 17 сон барав Гъоркьколо росулъа ГӀабдусаламов МухӀаммадги. МухӀаммад, тӀоцебесеб иргаялда баркула дуда Европалда эркенаб гугариялъул къецазда босараб бергьенлъи, ай кӀиабилеб бакӀги гьеб бергьенлъи унеблъи. Бокьилаан кияд гьел къецал тӀоритӀара ва кин дуе гьеяд ине рес щварали бицана. Дун бищун байбихьи Дагестаналда тӀоцебе вахъун путёвка босана дица. Инхъава хадув Россиялда инеун, Россиялда кӀиабилев вахъана. Россиялда кӀиабилевги вахъун, щвана дие путёвка на Европу. Европалда кӀиабилеб место босана. Дур тӀоцебесев тренер щив? Исаев МухӀаммад, НурмухӀаммадги. Северный Македониялда тӀоритӀулеб эркенаб гугариялъул Европалъул чемпионат. Гьеб чемпионаталда тӀоцебесеб дандчӀвай лъилгун дур букӀараб ва хадуб ккун кин-кин дандчӀвай ругел, гьеб бокьилаан рагӀизе. ТӀоцебесев вукӀана данде француз, цӀакъ лъикӀ речӀчӀулев вукӀана гъов. КӀиабилев вукӀана данде итальянец, цохӀо гъосиго гурони кӀиго баллги кьечӀо дица. Лъабабилев вукӀана болгарец, инха полуфиналалда ккана дида данде немецги, финалалда украинецги. Бищун захӀматаб дандчӀвай лъилгун буго? ЗахӀматаб букӀана финалалда украинец. Нужер ккана гъова 4-4. Ахирисеб балл гъос босиялъе гъосие кьура яги кин гъоб букӀара? О, бищун ахирисеб балл гъос босана. 4-4 по последним действиям. Щай дуца эркенаб гугари тӀаса бищара? Гьаниб нилъер Хунзахъ район киназдаго лъала волейболалъул ватӀан буго. Дуца щай эркенаб гугари тӀаса бищара? Дуца мисал босули дур ракӀ цӀали, цинги гьедина борец Хунзахъ вукӀунищ яги щай дуца тӀаса бищара? БитӀараб бицани, дадаца витӀана дун гьитӀинго. Эхха, цӀакъ бокьана дие речӀчӀизе, бергьине бищун цӀакъ. ЦӀакъ дие ГӀабдурашид СагӀдуллаевасул борьба бокьула. Эхха, гъов дир наставник. По его шагам иду к успеху. Чан сон буго дур? 17. Хадуб ккун щиб, кин къецазда гӀахьаллъизе ракӀалда вугев? Бугищ гьанже гӀагарда тӀоритӀизе къецал? Пока что гьанже хӀадуризе вуго хадусеб сезоналъ уже до 21 речӀчӀизе. Гьал гӀолохъабаз росарал бергьенлъабаздаса нилъ, хӀурматиял спорт бокьулел, рохизе ва чӀухӀизе ккола. Рохарал чӀухӀарал роларо, гьезул цогидал мугӀрузул районазда гӀадинан дандчӀваялги тӀоритӀун кӀодо гьаризеги ккола. Гьезие хадур ккунисел къецазда лъикӀ цере рахъине, нилъехъа щивасухъа бажарараб кумек-квербакъиги гьабунани беццараб букӀуна. Кодоб хъатӀи дагьаб букӀананиги, гӀурччинал кагътал лъунани, гьеб рекъарабги буго. Гьаб дица абураб къагӀидалъ гьабунани, цогидал спортсменазулги ракӀ бала бергьенлъаби росизе ва нилъер районалъул спорталъул байрахъ борхатго кквезе. Гьеб шафакъат, гӀезегӀан кӀудияб шафакъат гьечӀищха нилъер районалда спорталъул уровень босани, хасго борьбаялъул, эркенго гарелъул. Гьанже чемпион финалалда, ну, равный счёт ккун. Бароцанал МухӀаммад до финала киназего 10 балл гьоркьо разница лъунха, досрочная победа лъула, гьедин до финалги вачӀана, щуго схваткаги гьабуна. Гьеб буго юношеский возраст, юношеский возрасталда гьеб нилъер тӀоцебесеб медаль. Призёр Европы, финалист Европы, второе место. Гьанже иш, конечно, рохарал руго, щайгурни нижер хӀалтӀи букӀин иш гьаб, нижер квердасан арваски вуго. Гьанже гьединго нилъер гъоб молодёжил абула хадусеб категория. Гъова вуго Къура МухӀаммадов Арсен, второй призёр Европы, кӀиго медал нилъер Европалда. Гьанже гъубасан босанани чемпион Азии, чи призёр Азии по взрослой Азии кколха ГӀалибекги и обжолда, миралдаги ГӀалибекги лъугьана лъабабилеб местаха. Инке хутӀума олимпийский медаль, гьанчи Аллагьас гьеб олимпийский медаль нилъер районалъе кьеги. Кина чи вукӀара гьав цеве хьвадулев МухӀаммад, щив ара асул цогидаздаса тӀокӀлъи? МухӀаммад гьитӀин чи вугех, нижехъ вачӀар къолъ нахъе. Гьанис гъоркь кколасан чи хъаладухъе залалде вачӀине, хъаладухъ лъимал кватӀаниги тренировка кватӀуларо, гьеле цо гьесул хаслъи гьесул букӀара. Лъелго гӀахьалчӀи школалдеги дос рокъойги хадуги, гьанис нухтӀеги вачӀун, машинаги ккун вачӀун чи тренировкалде, за 15-20 минут вачӀун залалда ва аскӀор лъимал кватӀаниги кватӀуларун, без уважительной причины тренировка кватӀуларун МухӀаммадица. Цинги эхейиналдеги гьанив вугехъ МухӀаммадица цӀакъ гьитӀин возрасталдаги по старшим юношам Дагестаналда постоянно призёр вукӀана. Цинги кианиги без места очень редко къанагӀат гьоркьа русунарун, ну, цӀакъ вохарав нилъер гьеб Европалда среди старших юношей медаль щвей. Гъобго Россиялдаги финалалда бергьуневги чи, цо гьитӀин гъалатӀги ккун къуна, Европалдаги цӀакъ обидно къагӀид къуна МухӀаммад, Аллагьас хъвараб жо гурони нилъее. Ну, гьеб буго тӀоцебе, жеги махщел цӀубачӀиялъ, жеги цо букӀине кколеб къайдалъ, гъоб борьба бачине, гъоб уровеналда жеги речӀчӀилъиялъ батила гъоб цо дагьа гъоб жо ккун. А так, хадусе данчӀваялда жеги гъосул кинаб цевелъул, ракӀалде ккола гъос. КӀиабилеб схваткалда, кӀиабилеб Европалда, миралда анги унгонго махщалила тӀубараб речӀчӀиялъул. Буго хьул, в дальнейшемги МухӀаммад цӀухъе буго среди юниоров, среди молодежи. Гьанчи нилъер лъималазул цо дагьаб проблема буго, гьаб школ битӀунехъе арагу тоже буго. Лъидасниги къура перспективаги, рухӀги, духги, цогида качествоги нилъер лъималазул гьечӀо цо дагьа, да, после школы продолжать гьабунгутӀи ва рагъаб буго цо дагьа. Кинаниги мугӀрузда гӀумру гьабулел гӀисинал лъималазулго гӀадинан, МухӀаммадилги гьитӀинаб заман ана школалда цӀалулаго. ЦӀалудаса хадув эбел-инсуе магӀишат цебе бачине кумек-квербакъи гьабулаго, гьитӀинго бижана гӀуриласул эркенабго гариялде рокьи. Инсуца гьев кьуна ГӀарани росулъ вугев тренер МухӀаммад ГӀисаевасухъе ва НурмухӀаммад НурмухӀаммадовасухъе. ХӀисаб гьабеха, гьитӀинав гӀурилас къойил нахъа тезе кколел рукӀарал километрабазухъ. Радал вахъун унаан гьев гӀахьалчӀи школалде, КӀалъутӀа рокъове, хадубги ГӀарани 10 километриялъул манзилалда щвани транспорталда, щвечӀони гӀодосан тренировкабазде. Хадуб тренировкаби лъугӀидал росулъеги. ХӀисаб гьабеха нужецаго, гьабизе букӀанищ спорт, хасго эркенабго гари, бокьулеб букӀинчӀебани МухӀаммадица гьеб гущинаб нухги нахъа тун гугари. Бузухъда букӀинчӀо. Гьеб буго гӀуриласе унго-унгоги жинцаго гьабулеб иш бокьи. РечӀчӀухъ лъугьин, берцин бихьи, гугариялде машгъуллъи. Кина спорт бугеб эркенаб гугари, щиб дуе гьелъул бокьараб? Щай дуца гъоб тӀаса ищараб? Ну, гъобги бигьа жо гьечӀо цӀакъго, ну, бихьинчиясул гӀадна. Мужество букӀине гьули, характером бахъизе бегьули схватка. ЦӀакъ рокьула дие. Мун кин цӀалулев? Дун Махачкалалда цӀалулев вуго, колледжалда, строительство и дизайналда вуго, тӀоцебе курсалъ. Хадуб ккунги гьеб эркенаб гугарилъулгун гьудуллъи кквезе ракӀалда вугищ? Вуго. Дуца щил айли жакъа тӀоцебесеб галай эркенаб гугарилъул лъоли гӀолилазда? Спорталъулгун. гъудуллъи кквейилищ айли, яги гьеб гьадинго жо бугилищ? ГьечӀо, гьечӀо, обязательно спорт гъудуллъи кквес ккола. ЦӀакъ полезный жо. ГьечӀо, гьечӀо. Ал щижал гъолали. Ашки. Гьекъоли, энергетикал гьекъоли рукӀинчӀого. Гурищ? Ну, конечно, спорт гъудуллъи кквес лъикӀ буго. Щи гьелъ дур къаркъалалъищ батӀи жо гьора, спорт гьойин, щи жо? ГӀемерис чияс олаха, спорталъ къаркъала къокъ гьолила, цинги лилипут лъугьин гьолила, гӀундуле кколила, цинги вообще-го чебурашка чагӀи лъунил, сурукъу чагӀи рукӀунил барцайилан, дуц щила? Лъалар дир жиги цони сурукъ барецги вихьичӀоха, гӀундул барцасул рекичӀого рукӀинищха. Наоборот, цӀакъ рухӀ кьола мунго заниматься гьолех къаркъалалъе. ЦӀакъ полезный жо буго. Дур росу цояз ва районалъ кин дуда дандчӀвай гьора? Гъвай аэропорталде рачӀана гъол эбел, эмен, кинал родственникал гьамалда. Данлъи встретить гьабуна, цӀакъ ракӀ бохана дир рачӀаралъила. Ну, бищун цӀакъ бокьан росдалда баркизе. Гъоз цӀакъ кумек гьабула дие. Гъоз баркулеб гьанже жакъаги, бергьарахъги цӀакъ кумек гьабуна. Ну, дуца хадубккун дагьаги успехал росиги, дуниялалъул ва Европалъул Олимпиялъул хӀаязда тӀоцебесеб бакӀал кквеялъе дуца дида ракӀалде кколаха хӀалтӀиги гьабилин, рехунги тиларин, мун жеги гьитӀин гӀолохъанчи вуго. Цинги хадуб молодёжалда кьоги, хадуб чӀахӀиялда кьоги, унго-унго махщалила цӀубараб гугари дуца бихьизарила. Дуе баркала гари. Жакъа дуниялда цониги чи ватиларо жиндирго рокъоб хьихьараб хӀелеко гьой букӀаниги бергьине бокьуларев чи. ХӀисаб гьабеха, нилъеца тарбия-лъайги кьун, лъикӀаб квешабги малъун, куцарав вас вукӀа, яс йикӀа, сундул рахъалъ босаниги, жиндирго кьерилазда гьоркьов Европалда кӀиялеб бакӀ босанилан абураб мехалъ, кигӀан эбел-эмен рохулел ва чӀухӀулебали. Гьеб жидер бугеб рохел нижее загьир гьабуна МухӀаммадил эбел-инсуцаги. Нижер вас вахъанаха Европалда, серебряный призёр, второе место щвана. Анхалъ чӀухӀун рукӀунищилан рукӀинашха, чӀухӀичӀогун лъиялдаса рукӀинищха, анхалъ баркала кьелаха дица тӀоце гьев первый классалъ нахъе борьбалде хӀадурун вачара Абдусаламов МухӀаммад, тренер, Исаев МухӀаммад, Нур МухӀаммад. Гьанчи хаду гьев микьа классалъ хадув витӀан нижец Махачкалде, гьени эсул вуго Шайхалиев МухӀаммад, нижер кӀвани росулъ чи. Эсиги кӀуди баркала, вас гьадинан гьитӀинчи гъой вачӀар тӀалагьун, агъазгьун вачунев вуги дальшеги. Гьанчи росдайги кьела баркалаго гьадин кӀодогьун, администрациялъе гьанир рачӀара ниж цӀехон. Дица тӀаде жвалиего алда кӀочана абизе, цогиги нижер гьев сборный Россиялъул тренер йиго, гьев сборный ясазул, Чувашка ккола гьей жиго, Наталья Владимировна йилан. Гьей ясалъги цӀакъ къвал къана гьев васасда, жиндирго вас гӀадин хьихьун, гьелъ щибаб приёмал тӀад, щибаб ошибка битӀизе. Гьей яс цӀакъго цӀакъ йигӀун гьесда переживать гьоли. Гьав Шайхалиев МухӀаммадги нижерго вас вуго ав вукӀананиги, дир основной надежда Наталья Владимировна. Гьей ясазул тренер йилан дида гӀемер чагӀаца бадиги чӀван гьеб ясалъухъе кьунгил васина. Ну, васаца малъулги, ясаца малъулги дида батӀи жо батичӀин. Наоборот, лъикӀ лъугьани гурого гьев вас квеш лъугьинчӀела. Гьей цӀакъ переживать гьола гьев васаца хадув. Пока цо лъимерги гьун рокъоса гьедин ун гьесда хадув яхъина къватӀи щолей гьечӀолъи. ГьечӀонаниги, ну, телефоналдасанги щибаб перерывал букӀуниги, гьел подсказ гьавун гьес щибаб жо полусловилан, гӀурус мацӀалъ абуниги, гьеб цонцада ричӀчӀулел тренерги, вас сборный Россиялъул тренерищ гъой, я Дагъистаналъулищ? Сборный Россиялъул тренер ан гьей, Чувашка йиго гьей жиго, сборный России, гьолъул Наталья Владимировна Смирнова. Смирнова. Гьелъул буго гьени ютубалдаги буго гьелъул схватки. Чануха чемпион гьени яхъа. Дида лъаларо буго гьелъул. Чемпионка Европаги жо йикӀарчӀо жо. Вид спорта, мастер спорта гьей яс. Изан дубже гьавда гъорлъи ккун цӀакъ простой ясги, гьаниги ячӀуян, гьани сборадаги ян гьей яс, гьани лъималгун царахъ рачӀунги руан гьел. ЦӀакъ гъорлъи яс гьала кутак гӀадамал хӀисабалдаги йиго гьей яс. Гьав нижерго вас Шайхалиев МухӀаммад. Гьевги вообще-го красавчик вуго. Кинаб жо гьеб нижер щибниги ниж гъоркь къазе чӀваларо гьеб чагӀаца. ГӀабдулкъадирилан вас ва нижер гьанив цогиги, гьав ГӀабдуллагь МухӀаммад нилъерго налогиялда варев, гьев васасе цӀакъ кумек гьавула, гьесулго, гьев тренерсул вацасулго цого ХӀажимурдилан, гьас бачунев фирма буго Бравоилан, гьев васасги цӀакъ кутакалда кумек гьавун квер чӀванаха. Ну, росулъанги гьабуматил гӀолохъацаги азиги азарго баркала буго. КигӀан щунаниги переживать гьавулищинан гьабулаха. ГьабичӀого букӀинищ гьав вас гьадинаб даражал речӀчӀулев вугевха. Баркала кьун буго кинабго районалъеги, росу жамагӀаталъеги киназего гьаризе, гьал нижер васас гьарун квер бакъалъухъ, гьалъухъ кумек гьабуралъухъ. Нужер росулъ гьедина речӀчӀухъан жеги. Дида лъалел вукӀана нижер ани кӀиго борец вуан лъикӀа, кӀиего вацал вуан, Мухумаевалилан. ИчӀел меялдаги бергьун руан гьел, Ростовский областьдаги бергьун вуан, но с пределами дальше инчӀо гьез. Ну, кинха росдаца дандчӀвай гьорав чемпионасда жеги гьабизе, гьанже росда гьабсагӀатил ахӀулевха, гьанже гьаниса мероприятиялдаса хадув ин руго, гьанже цоги цо мероприятиялде ине бакӀарун буго жамагӀат, гьанже щиб гъва бугел дида абизе кӀоларо. Аби буго, халкъалъул сахлъи улкаялъул бечелъийилан абураб. ТӀубараб халкъалъулги улкаялда гӀумру гьабун ругел гӀадамазулги сахлъиги бечелъиги цебетӀезабун бажаричӀонаниги, СагӀадулаца жиндирго хъизамалда къо ккедал улкаялъулги ватӀаналъулги борч тӀубазеги, тӀаде къо кканани гьеб баччизеги хӀадурарал чорхол сахлъи жан жигар бугел лъимал гӀезарун руго. Гьес гьабулеб хӀалтӀи берцин бихьун, гьесул васасул бергьенлъабаздаса роха-хинлъун росдал жамагӀатги буго. Ассаламу гӀалайкум, тӀаде рачӀарал гьалбал, росу жамагӀат, гьудул-гьалмагълъаби. Жакъа кутакалда чӀухӀарав вуго дун. Вохаравги вуго гьаб бакӀалда, тӀаде рачӀарал гьалбадер цебе, нилъер гьитӀинаб росулъ вахъарав чемпион кӀодо гьавун, гьасда аскӀов чӀезе щвеялдаса. ТӀоцебе иргаялда бокьун буго дие ракӀ-ракӀалъул баркала кьезе гьасул тӀоцевесев тренер Исаев МухӀаммаде, гьединго гъо НурмухӀаммаде, гьав кисанго цадахъ вачун, кисанго бажарабщинаб квербакъи гьабун, кисанго бажарабщинаб жоги гьабун, гьасул чемпион вахъинавиялдаса. Цинги МухӀаммадица, дида ккола, гьанжелъагӀанги лъабго нухалъ нилъер Дагъистаналда бергьенлъи босана, кӀиго нухалъ СКФО-ялда бергьенлъи босана, цоги-цоги къватӀиарал турниразда киса-кибего бергьенлъабиги росун, поясал ран, медалал ран гьенисаги вуссана. Цинги МухӀаммадие бокьун буго гьаризе чорхое сахлъи, халатаб гӀумру, нахъе-нахъеги жеги цебе МухӀаммадие цебе буго тӀубараб дуниялалъулго чемпионат. Гьелдаса хадуб жегиги возрастной группа 21 сон баразул гьоркьо гӀахьаллъизе вуго, хадуб цӀикӀкӀаразул гъоркье переходить гьавизе вуго. МухӀаммад гьитӀинав чи вуго, иншаллагь, нижер росу жамагӀаталъулго надежда буго, хьулги буго, рачӀаралги руго, гьес не только нижер гьитӀинаб гъоркьулъ росу, ай Хунзахъ район, тӀубараб Дагъистанги, Россияги рагӀизе гьабилин абун. Гьединан гьадин кӀусун, телевизорал церегун, телефонал тӀаде къулун, хӀалалъ балагьун, гьедин кутакалда болеть гьабулел рукӀана ниж Европалда МухӀаммад Северный Македониялдеги ун речӀчӀун мехалъ. Но кидаго бергьенлъаби рукӀунарелъул гьаб расалда кӀиабил место щвана гьесие, гьеб кӀиабил местоги буго нижер росдае олимпийский чемпион вахъарасул гӀан къимат бугеб, гьединго районалъеги, гьединго Дагъистаналъеги. Цинги гьес гьенир речӀчӀулаго гьарулел рукӀарал схваткабиги рихьана нижеда, щуабго схваткаялда цонигиясе очко кьечӀого, балл кьечӀого гьабурал рукӀарал жиндирго гогарги бихьизабуна гьес. Ну, ункъо-ункъоялда ккана гьеб ахирисеб балл босарасе бергьенлъи букӀунелъул, гьев данде вукӀарас чӀер босанаха МухӀаммад тӀад. Иншаллагь, будем надеяться, в дальнейшем цинги гьес гьеб жиндирго ккараб ошибкаги битӀизабун, нахъе-нахъеги бергьенлъи босилин. Особенно бокьун буго росу жамагӀаталъе гьаниб жакъа тӀад рачӀин къваригӀараб, Махачкалалъ рукӀана рачӀинил абун, цинги Буйнакскалъ рукӀана, цоги-цогиялъ рукӀана росу жамагӀаталъул гӀолохъаби, гьалмагъзаби тӀад рачӀин къваригӀараб, цинги багьана батун, рачӀин рес-къечӀелги ккана, цинги цадахъго гьабулел цоги-цоги мероприятие цадахъгоги хутӀана. Гьелъ бокьун росдал гӀолохъабазеги жамагӀаталъеги гьединго баркала кьезе, цинги гьаризе гьезиеги чорхое сахлъи, халатаб гӀумру. Я Аллагь, гьадинал чемпионалги, гьадинал спортсменалги, нилъерго гъоркьул росулъ, ТӀай-ТӀубар Хунзахъ районалдаго, жиб-жиб росулъ гӀемерлъаги нилъер. ХӀабибица абухъего, жакъа гӀемерисел эбел-инсуца лъимал гӀезарулел руго интернет-телефоналдеги руссун, щибго хӀалтӀиги малъичӀого рахӀаталда рега-рахъун. Гьелъ гьелги гӀолел руго загӀипаллъун, чорхо сакъат бугеллъун, наркотикал хӀалтӀизарун, гьекъел-мехдел, квеша-пишаялъулгун гьудуллъи бугеллъун. Гьеб унти хъатӀичӀел хъизамалги нилъер гьанир дагьал гьечӀо. Цебехун рехсараб квешаб гӀамал-хасият чорхолъ бецичӀого букӀине, нилъее щивасе хӀажат буго гьав гьитӀинав гӀолохъанчи Гъоркькола росулъа ГӀабдусаламов МухӀаммад гӀадал гӀолилал куцазе ва гьезул бергьенлъабаздаса рохизе. Ассаламу гӀалайкум, хундерил жамагӀат, хундерил ракь. Дие бокьун буго ракӀ-ракӀалъ нужее баркала кьезе, жакъа бищун цебе районалъул администрациялда рачӀарал гьал гъайрбигие, цоги хутӀ рачӀарал гьалбадерие гьабаалде баркала кьезе, гьадин ниж кӀодо гьарун, нижер росу кӀодо гьабун, нижер авасги кӀодо гьарун, гьаб бакӀалда рачӀаралъухъ гьабазе. Нужее баркала, Аллагь разилъи нужедаса. Аллагьас хъван батани, бишаричӀеб батани, гьес МухӀаммадица чемпионат мираги босун, гьеб бакӀалда даги-даги цӀикӀкӀа-цӀикӀкӀара, тӀаде жамагӀатги бачӀине, тӀаде даги кӀуди-кӀуди чиновникалги рачӀине къуват кьеги нижее, сахлъиялда хутӀаги. Я Аллагь, росдал жамагӀаталдаги сахлъи кьеги, баркала нужее киназего. Гьаб МухӀаммад росдал жамагӀаталда рахъалъан. Росуцояв МухӀаммадил бергьенлъи загьир гьабизе кӀалъай гьабуна. МухӀаммад, дида лъала гьитӀинаб къоялдаса нахъа дир мадугьал вуго. ГьитӀинаб къоялдаса нахъа вукӀана гьав молодец, къвакӀарав, къо хӀехьолев, жо бажарулев вас. Баркула дуда бергьенлъи, чорхое сахлъи кьеги, дуе гьудулав чи. Росулъ, цо росдал чи хӀисабалдаги, аб ГӀубуда администрациялъул рахъалъанги, нилъер главасги абун букӀана, санагӀалъ ккани жо вачӀинил, хей ан ине ккани гъоцо гьитӀине къваригӀелалъ. Дица администрациялъул рахъалдасан конверт гьечӀоха, конверт гьечӀониги цо кӀиго багӀараб тӀамачого, МухӀаммад, дуе хадуб бергьенлъаби гӀемерлъаги, гьабулеб данде ккениги сахлъиялдаги. Физкультуралде ва спорталде кьураб кӀваралда бараб букӀуна цӀикӀкӀунисел миллаталъулги халкъалъулги сахлъи, ватӀаналде рокьи, патриотизм, бергьенлъабазде таваккал тӀами, сундулъго чӀанкӀ букӀин. Гьеле гьел хасиятал чорхолъ куцазе, сахлъи щула гьабизе, кӀудиял бергьенлъаби росизе кканани, кинан хӀалтӀизе ва черх лъадаризе кколебали бицунел, малъулел, бихьизабулел чагӀи ккола щибаб спорталъул тайпаялда ругел тренерал, преподавателал. Гьеб рахъалъги гӀолохъанав МухӀаммадие битӀккана районалда бищун лъикӀал тренеразухъе ругьун гьавизе живго ккей. Гьеб спорталъул захӀмалъи, Гъайрбек, дудаго лъала, гьелъул гӀолеб рахъалде щайгурелъул дурго васги гугарлъуларелъул, гьелда гъорлъ мунго вукӀаралъул. Гъоб, НурмухӀаммадица абихъелгун, гьанир росулъ рахъар гъовасул халайха бигьалъи кин гъосул инаб нилъер гьагъан гьабмесде хъаладухъ Хунзахъ рукӀ лъималаца гьабулари жо. Рукъалъул хӀалтӀиги унан гьавасул. Гъобго школалдеги цоги росулъ унчиги уанавха. Жеги тренировкалде хьвадиха. Гъове вачаниги, нахъвуссуниги жугда операциязе кколев аравха. Ну, жиндирго потенциал иш гъоб цо рокьиги буго, хӀалтӀиги буго. Ну, кинабго рахъ борьба захӀматаб вид спорта. Цоги нух олихъа гьечӀищха, гъоб мировой киналго единоборствал бокьарзе вид спорта дуркьо, ункъав видал дуркьо бищун захӀмат вид рикӀкӀунха вольная борьба. Гъоб, естественно, поддержка къваригӀуна, гъобас мотивация къваригӀуна, ракӀ байги къваригӀуна, кинав къваригӀуна, цохӀо рахъалъ гъоб жо бачунарха. Продолжать гьазе ккананиги, щи гьазе кканиги. Гъоб цо НурмухӀаммадица абураб тӀаде абила, цо нилъер гьани щай букӀун, нилъ гьарун аслухъ букӀун гъоб. Гьензухъила абиз ккела, Хунзахъ спорт гьечӀила, результат гьечӀила жо. БахӀан чӀегӀер гьересиго гьебги, гьаб результатги цогидаги букӀин кколел гьал къватӀиги кьеха, гъобги балагьи, гъоб цохӀого именно тренерасулги, гъолда хурхун хӀалтӀулел чагӀазул гуроги, жамагӀаталъулго, жамигӀаталъулго, общественный инкосулъи интерес. Гъолъи примерал нижеца гӀемер рицунаха убрагӀизе, бокьар чагӀаз лъазе бокьарлъун интересуй чагӀада, гъоб дуда лъала гьеб, гъоб, масала, цоги районалда бокьар вид спорталъе мероприятие гьолях, гьагъалда сверухъун гъоги ахӀвал-хӀал халай, гӀахьаллъи халай. Школал, росдал жамагӀатал, цохӀо тренерги ва ученикги гургъа вукӀуни, дуца абухъин, масала, цо зона Дагестану ана гьабул ахирис. Гъоб болъихъ проводить гьабун. Гьанже гъозулго инициативалдаха тӀад босун. Гьеб бакӀалда кинабго жамагӀат хӀалтӀилан. Полностью. Питаниеги букӀа, организация, кинабго жоха полностью гьел чагӀаца, росдаца цадахъ ккун. ЦохӀо чагӀазда течӀо. КӀвар кьезе ккеларищха, кӀвар кьунагӀан киназул интерес бугеан, гъоз интерес вижулъул, гъол заниматься чагӀазги гьунарищха интерес. МухӀаммад щи гьарил? МухӀаммадица нижее щи гьарил бокьар тренерасего, гьарил жо гьарил нижеца Олимпиадалъ медаль щваги хас. Серебряный медаль щваги, васлъи макьаги. Нижеца залалда гьадин жо гьале гъози объявить гьале, гьале нилъер призер Европасул, нилъер ученикасул футболкаго, самый результативный ученикасе кьезилан. Лъиянзе букӀин мотивация. Нужее щиб пожелать гьабизе МухӀаммадиеги, цинги нужеда цеги хьвадил гӀолилазеги, цинги сунда хӀалтӀил айли, щи гьайил айли, щи тейил айли. Рубатил нужер цо насихӀат роль гӀелалъе. Нижеца гьале школалъ арахъ цо 16 сон барахъ цо дагьаб психологияги ботӀрода жанида гьорияхъилел гъуда дахъизе лъималазул. Гьаб заманалъ эбел-инсуцаги цо дагьаб кӀварги кьун, шагьаралде аниги ниж гьези залахъеги уна, ниж гьезда хадурги следить гьабун нилъер гъоле ва тренерзабиго, Шотодас вукӀиго тренер, Арсен ву тренер, гьанчи цере ругел нилъер тренерзаби, гьанчи тренерзабиги руго, поддержкаги буго, цинги цо дагьа руководстволъги кӀвар кьунани цӀакъ гьаб жо гьелан хоб. Дагьа гьитӀинаб жоялдаса рохул лъимал течӀого, борьба продолжать гьабунани батӀаго. Нижецаги гьанже тӀоцеве вахъа призер Дагестанасда кьела вас хъуман. Сундулахъалъ босаниги, нилъер район буго бечедаб тарих-таварих бугеб район. Ахирал соназда цо-цо кӀвар бугел бакӀал цогидал районазухъе кьолел, хӀалтӀиялде рокьи бугел дагьал рукӀаниги, спортивияб инфраструктураялъул рахъалъги нилъер район цебе тӀолеб буго. Ралел руго цӀиял футбол ва волейбол хӀалел площадкаби, капиталиял ремонтал гьарун къачӀалел руго спортзалал, гӀуцӀулел руго цогидалги спорт цебетӀеялъе шартӀал. Амма эбел-инсул букӀа, тӀад чагӀазул букӀа, гьеб спорталдехун букӀине кколеб МухӀаммадица бицухъе, букӀине кколеб кӀвар кьолеб гьечӀо. Амма гьелъул гӀаксалда районалъул бетӀер НурмухӀаммад Задиевас Северная Македониялда кӀиябил призерлъун вахъарав МухӀаммад ГӀабдусаламов бугеб ресалда рекъон администрациялдаги ахӀун, кӀодо гьабуна ва сайгъат кьуна. Республикалсан, районалсан кумек щолищ гъов васасе? Даже гурлъухъ аруни. Республикалдасанги дищине кумек щвечӀо, сундул рахъалъа абунаниги. Я районалъул рахъалъан цо нух ахӀан гьев вас гьени, цо турнира бугехъан волейболтун гьени ахӀизеги ахӀун, гьабуна, цо дагьаб кумек гьабун гьез. Дун инеги инчӀо, дун нечезе ине чола гьедин гӀадлъа жо гьаризин, как будто диего жо гьарулего гӀадин ккола ниха. Ну, районалда бихьиз ккелаха, ну, щуги кинавги районалъул, нилъеда лъалаха лъабго чи ваан гьабаалъан, райниги барбалъула хъицӀцӀе чи. Ну, цӀаралде абизе кьвенчӀо щибасо, ну, районалда гьеб лъала, щув вукӀари, кин вукӀарила. Гьел чагӀи дир кӀигогӀан, ну, лъабгӀели гьалиха дир васги вахъана гьебаат. Ну, дальнейший халайила гьанже щив мугӀун, кинавун района щив кумек гьесие гьабули, сундула хъатан бугила, дун изавусги гьардезе инаро. Ну, дида бахиналде хъвайила василан дица жо жиги гьитӀин щив вугилан бокьун дия хъваз. Гьалеха, хӀурматиял спорт бокьулел, ахиралде щвана нижер цоги лъикӀав спортсмен, махщел бугев гугарухъан, Гъоркьхъула росулъа гӀисинал гӀолилазда гьоркьов Европалъул кӀиябил призерлъун вахъарав МухӀаммад ГӀабдусаламасул хӀакъалъулъ бицунеб передача. Ахиралдаги бокьун буго гьесиеги, гьесул эбел-инсуе, Гъоркьхъула росдал жамагӀаталъе, тренеразе, чорхое сахлъиги, рекӀее парахалъиги, спорталъулъ ва гьабулеб ишалъулъ битӀги инкъбалги гьаризе. Нужее нижер канал тӀаса биччаралъухъ баркала, сагӀат лъикӀаб батаги, хӀурматиял районцоял. КӀочон тоге ютубалдасан, рутубалдасан, ВК видеоялдасан Хунзахъ телевидениялъе подписка гьабизеги. Рохун таги нуж, хириял магӀарулал.